Maaih Ging-Sou nor koi mingh wuov Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'7 yiemc mingh taux 12 yiemc. Mbuo Mienh nyei sou yiem 1819 minc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux Tin-Hungh se hnamv. Tin-Hungh se hnamv se mbuo nyei hoc-dauh yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'7 yiemc mingh taux 12 yiemc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'9 yiemc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh maengc. Hnangv hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh njaaux mbuo taux Tin-Hungh nyei hnamv. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi yie mbuo maaih qangx, Ziouv bun yie mbuo zorqv ziangh hoc daaih buoqc zaangc meih, bun yie mbuo zorqv ziangh hoc daaih hoqc taux meih nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo laanh laanh mienh. Maiv gunv yie mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv yiem yie mbuo nyei maengc, tov Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih orn-lorqc, maaih baengh orn nyei. Koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Haiz liuz Ziouv nyei waac, yie mbuo haih dorh mingh longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei maengc, weic bun yie mbuo gauh haih zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh yiem naaiv seix zaangc. Mv baac Zaangc Diex yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zorqv ziangh hoc daaih bun yie mbuo maaih qangx jangx taux gorngv hnangv haaix nor biux mengh taux hnamv nyei jauv. Zaangc Diex, ndaangc yie mbuo haih biux mengh hnamv, yie mbuo zuqc hnamv, hiuv duqv hnamv nyei gorn se meih, Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, laengz zingh bun yie mbuo maaih qangx haih hoqc taux norm hoc-dauh. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux hnamv wuov joux waac oc. Gorngv taux hnamv wuov joux waac nor, mbuo mienh naaic mbuo haiz gau, mbuo haiz guenx mi'aqv. Mbuo haiz gau camv jiex ndaangc mi'aqv. Liuz mbuo gengh haiz mv hiuv duqv ninh nyei zien eix leiz. Gorngv hnamv wuov joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Hnamv naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Hnamv naaic mbuo haaix nor biux mengh hnamv? Hnamv naaic mv daaih gorngv maaih haaix nyungc mbiuv taux gorngv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv yie gengh hnamv meih nor, maaih haaix nyungc mbiuv taux? Yie hnamv Tin-Hungh nor, maaih haaix nyungc mbiuv taux gorngv naaic gengh biux mengh gorngv hnamv? Mbuo laengz zingh nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, yietc hnyangx yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi mbuo horpc zuqc maaih nyungc hnamv, maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Yietc hnyangx ninh mbuo zoux hnoi daaih, ninh mbuo gorngv ih hnyangx benx yietc hnoi gorngv taux gorngv mbuo longc ziangh hoc daaih biux mengh gorngv taux gorngv hnamv, hnangv nor biux mengh taux hnamv taux dieh dauh mienh. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo oc, mbuo zorqv norm hnoi daaih hnangv nor jangx taux. Mv baac gauh jienv jiex, you know, mbuo maaih ziex nyungc, mbuo maaih ziangh hoc oc, mbuo hnangv gorngv mbuo maaih sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hnangv nor biux mengh taux hnamv Tin-Hungh. Mbuo maaih auv nyei mienh, maaih nqox mienh, mbuo hnangv nor biux mengh taux hnamv taux mbuo nyei auv, hnamv taux mbuo nyei nqox. Mbuo maaih hmuangv doic nyei, mbuo hnangv nor biux mengh taux mbuo hnangv nor hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Ih hnyangx naaic gorngv taux hnamv nor, yie buatc yietc nyungc biux mengh taux hnangv yie gorngv taux nor, yietc nyungc biux mengh taux nqaengc nyei gorngv taux hnamv. Naaiv gorngv taux naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem dongh yie taux Meiv Guoqv deic-bung wuov hnyangx, 1986 wuov hnyangx. M'hnyangx naaic maaih dauh domh jien, Meiv Guoqv deic-bung nyei, ninh mbuo heuc senator. Mv dauh domh jien naaiv ninh mbuox heuc Jake nor, ninh yiem Utah wuov norm saengv. Ninh maaih dauh sieqv nor, ninh duqv 27 hnyangx hnangv, ninh dauh sieqv. Ninh maaih i dauh dorn, maaih dauh sieqv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh dauh sieqv duqv 27 hnyangx hnangv, liuz ninh kidney oc, ninh liepc zeiv. Ninh za'naaic maaih liepc zeiv nyei baengc oc, maaih nziaamv-gaam daaih liepc zeiv baengc, caux liepc zeiv zoux gong. Janx gorngv meih liepc zeiv zoux gong, meih daic jienv njiec hnangv. Cuotv liuz maaih liepc zeiv zuqc yienc. Wuov zuqc hnoi nor, mv dauh domh jien oc, yietc dauh domh jien, ninh hnamv haic ninh sieqv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo mingh seix mangc gaax haaix dauh nyei liepc zeiv horpc nor. Seix mangc liuz ninh i dauh dorn nyei liepc zeiv caux ninh ganh nyei liepc zeiv buo dauh, i dorn diex caux ninh ganh oc nyei liepc zeiv naaic horpc duqv bun ninh mv dauh sieqv nyei. Liuz wuov zuqc hnoi ninh nyei dorn gorngv mbuox ninh die, Die aah, yie laengz bun nyei, bun norm yietc dauh mienh maaih i norm liepc zeiv, mbuo hiuv duqv nyei oc. Yie laengz bun norm nyei liepc zeiv ninh nyei dorc. Mv baac ninh die gorngv mv horpc zuqc, mbuo lunx nyei oc, mbuo mv horpc zuqc. Yie bun weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh nyei maa oc, maaih ninh nduoh hlaax nyieqc yiem ga'sie. Ih zanc naaiv taux nyei ziangh hoc yie oix bun norm liepc zeiv ninh. Ninh mbuo longc juqv mong oc, paaix zorqv ninh nyei liepc zeiv, zorqv ninh liepc zeiv daaih bun ninh nyei sieqv, bun ninh sieqv liuz mienh naaic gaax ninh, naaic gaax, Mv dauh senator, mv dauh domh qien, ih zanc meih hnangv nor? Ninh gorngv mbuox ninh, mbuox deix naaic nyei mienh, ninh gorngv ninh maiv hnamv nzuonx. Mienh gorngv, Meih nyei liepc zeiv meih zorqv bun meih sieqv, meih maiv hnamv nzuonx. Ninh gorngv, Weic zuqc yie hnamv, weic zuqc yie hnamv nyei sieqv. Yesu Giduc oc, mbuo buatc nyei Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh taux mbuo nyei maengc. Hnangv jangx mbuo doqc nor, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, mv zeiz mbuo hnamv ndaangc ninh. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn, ninh hnamv haic mbuo, ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, njiec daaih fiqv mbuo nyei zuiz, njiec daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hnangv nor hnoi-hnoi haih hnamv. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo mangc oc, ih muonz mbuo mingh dorh, se gorngv mbuo dorh mbuo nyei auv mingh nyanc hnaangx fai, mbuo mangc haaix ndau huox nyanc hnaangx dorngx buangv nzengc, weic zuqc zoux nqox mienh ninh mbuo biux mengh taux hnamv ninh mbuo nyei auv oix zuqc hnangv naaiv zoux. Biangh dangh mbuo niouv jienv cie jiex ndau jauv oc, yietc norm biangh deix baav janx zorqv maaic biaa ndorn nyaanh, weic zuqc ninh mbuo gorngv ninh mbuo la'kuqv mv maaiz zaih mingh. Maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux biux mengh taux gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, hnamv nyei gorx-youz oc, oix zuqc laanh hnamv laanh. Weic zuqc hnamv mienh nyei oc, hnyouv naaic se yiem Tin-Hungh jiez gorn daaih. Yie bun mbuo mangc taux buo nyungc jauv ih hnoi. Da'yietv oc, gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor. Hnamv naaic se maaih haaix nyungc eix leiz? Da'yietv oc, mbuo hnangv haaix nor hnamv mienh? Hnamv mienh naaic yiem haaix ndau jiez gorn oc? Yie bun mbuo mangc taux da'yietv oc, hnamv se Tin-Hungh. Da'nyeic oc, mbuo haih hnamv mienh naaic jiez gorn oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, liuz jiez gorn oix zuqc hnamv mbuo nyei hmuangv doic ndaangc, liuz jiez gorn borqv jienv mingh, liouc jienv mingh taux jiu-baang doic, liuz cingx daaih dongh ga'nyiec dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo mv hnangv nor, mbuo piatv yietc kang nor, mbuo mv haih gorngv yie hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh, liuz mbuo piatv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo mv haih hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh ninh njaaux jienv mengh mengh nyei gorngv taux gorngv oc, da'yietv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, da'nyeic mbuo zuqc hnamv mienh. Hnamv mienh dongh nitv fatv jiex meih nyei mienh. Se gorngv zoux auv zoux nqox nyei mienh oc, dongh nitv fatv jiex yie wuov dauh naaic se yie nyei auv. Zoux zoux nqox mienh nor, se gorngv yie hnamv Tin-Hungh, da'yietv jiex wuov dauh yie hnamv oc, baamh mienh nor, nyei auv, borqv duqv nyei fu'jueiv, liuz nyei diex maac, nyei jiu-baang mienh, liuz ga'nyiec dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaic ninh hnangv nor liouc jienv maaih yietv maaih nyeic nyei njiec. Naaiv da'yietv nyungc mbuo hoqc taux ih ndorm oc, mbuo hoqc taux gorngv hnamv se haaix nyungc. Da'yietv nyungc hnamv se haaix nyungc oc. Mbuo haiz maaih mienh camv gorx ziex nyungc, mbuo buatc lunx baan mbuo gorngv ninh mbuo hnamv nor maaih ziex nyungc eix leiz. Naaic mv zeiz hnamv oc, lunx nyei baan mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv nor benx hanc nyei jauv. Maaih ziex dauh gorngv yie hnamv meih nor, mv baac mv zeiz hnamv oc, naaic benx hanc nyei jauv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix hiuv duqv gorngv hnamv wuov joux waac eix leiz naaic hnangv haaix nor. Da'yietv oc, Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv Yesu Giduc, mbuo mv gengh zien haih bieqc hnyouv taux hnamv nyei jauv. Mbuo yaac mv gengh hnamv mienh hnangv dongh mbuo horpc zuqc hnamv nyei. Weic zuqc se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv nor, mbuo oix zuqc duqv nyungc, mbuo mauv yietc nyungc, mbuo bangc kaux yietc nyungc, mbuo cingx daaih hnamv, weic yietc nyungc mbuo cingx daaih zoux. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Haaix dauh hnamv mienh, Ging-Sou gorngv wuov dauh hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 8 yiemc oc. Tin-Hungh ninh hnangv nor hnamv mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo hnamv biux mengh. Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, ninh biux mengh taux ninh hnangv nor hnamv, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn hnamv jiex. Mbuo yiem naaiv maaih ziex dauh mienh mbuo maaih yietc dauh dorn hnangv oc. Maaih haaix dauh maaih nduqc dauh dorn hnangv gorngv oc, mienh zoux dorngc, mv dungx daix mienh nyei dorn, mv baac zorqv nyei dorn mingh div. Maaih haaix dauh haih nyei fai oc? Hnangv dauh domh jien ninh gorngv, yie maaih dauh sieqv hnangv. Nyei sieqv liepc zeiv mv maaih, ninh daic jienv njiec, zorqv lorm nyei liepc zeiv mingh bun. Yie hiuv duqv oc, gorngv taux hnamv nyei jauv, maaih mienh camv nyei oc, mv daan gorngv zoux die zoux maa mv haih zorqv mv duqv hnangv, zoux nqox zoux auv zorqv maaih deix zorqv mv duqv. Yie hiuv duqv nyei maaih mienh gorngv ninh mbuo hnamv haic hnamv haic nor, ninh mbuo qiemx zuqc liepc zeiv heuc zorqv bun nor, ninh mbuo mv haih zorqv bun. Mv baac hnangv dauh die nor, Senator Jack naaiv, ninh gorngv ninh hnamv haic ninh sieqv, ninh zorqv norm liepc zeiv bun ninh. Mun gorngv mv baac janx naaic gaax mun nyei. Ninh gorngv mun nyei lorqc, mv baac njiec jienv, weic zuqc ninh mv hnamv nzuonx, weic zuqc ninh hnamv haic ninh sieqv. Ninh gorngv mbuox ninh auv, mv dungx nzauh taux, meih dorh ninh nduoh hlaax nyieqc yiem ga'sie, ih zanc nyei ziangh hoc yie bun norm liepc zeiv ninh. Meih yungz ninh yiem ga'sie nduoh hlaax, ih zanc yie yungz ninh yiem nyei liepc zeiv. Mbuo hnamv taux liuz ninh mbuo mv haih bieqc hnyouv gorngv yietc dauh domh jien. Se gorngv maaih hnangv nor, liuz dangh maaih sic maaih mba'nor liepc zeiv hnangv nor, meih zoux domh jien niaa, maaih hnangv nor zoux. Domh jien naaic nzengc oc, ninh mbuo oix longc mienh. Mv baac mv dauh domh jien ninh tengx mienh. Hnangv Tin-Hungh nor, hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Biux mengh taux Tin-Hungh hnamv naaic hnangv nor, hnamv oix zuqc biux mengh, hnamv oix zuqc siev. Naaiv jienv bun mbuo mv daan hnangv ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc ninh zungv hnamv mbuo. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh ninh se hnamv ziangh hoc, dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh hnamv mbuo nyei, ninh bun ninh Dorn njiec daaih daic weic mbuo. Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc gorngv taux naaiv hnangv nor. Gorngv taux hnamv oc, biux mengh taux yietc norm waac-fangx bun mbuo mangc taux. Zinh ndaangc maaih i dauh doic nor, ninh mbuo caux duqv doic nongx haic. Ninh mbuo faix nyei, ninh mbuo juangc laangz mienh. Ninh mbuo juangc laangz mienh, ninh mbuo hlo daaih liuz ninh duqv 18 hnyangx, ninh mbuo i dauh mingh zoux baeng. Ninh mbuo i dauh mingh zoux baeng oc, liuz zoux baeng daaih liuz ninh mbuo zoux jienv hlo jienv mingh, ninh mbuo zoux jienv baeng mingh gau, ninh mbuo zoux benx captain mi'aqv, zoux hlo jiex dauh. Maaih dauh aengx zoux yietc norm domh jien yiem wuov domh nzangv, ninh mbuo mborqv jaax nzangv. Maaih dauh aengx zoux yietc norm domh jien yiem ninh mbuo nyei wuov submarine. Maaih dauh domh jien yiem gu'nguaaic wuom, maaih dauh domh jien yiem ga'ndiev wuom, ninh mbuo i dauh benx doic. Liuz maaih hnoi nor yiem wuov naaiv zien nyei, ninh gorngv i, ninh mbuo mborqv jaax domh jaax i kang i nzangh wuov nzunc, World War II. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo mv norm domh nzangv hlo gorx, ninh mbuo maaih ziex cin mienh yiem jienv norm nzangv, mv baac mv norm ga'ndiev submarine naaic mienh mv camv, baeqv lengh dauh mienh hnangv yiem norm nzangv. Mv baac ninh mbuo i dauh zuqc yietc jauv mingh weic zuqc ninh mbuo buatc win-wangv yiem ga'ndiev ndoqv daaih nor mv dauh haih tengx, buatc win-wangv yiem gu'nguaaic daaih nor gu'nguaaic daaih haih tengx. Ninh mbuo hnangv nor mingh. Mingh jienv mingh taux oc, liuz wuov nzunc hnoi nor win-wangv hungx jienv ninh mbuo daaih. Liuz buatc ninh mbuo win-wangv bungx norm domh yunh yiem ga'ndiev ndoqv daaih hungx jienv norm domh nzangv daaih, ninh mbuo maaih ziex cin mienh yiem naaic gu'nguaaic nzangv. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo hnamv jienv gorngv, O, mv hiuv duqv hnangv nor zoux aqv. Gu'nguaaic dauh janx gorngv mbuox ninh nyei baeng gorngv, Ih hnoi yie zoux mbuo nyei jien, mbuox mbuo gorngv mbuo mbenc jienv, mbuo daic dongh ih hnoi aqv, weic zuqc maaih norm domh yunh daaih siepv haic hungx jienv mbuo daaih, mbuo goiv mv hingh aqv. Liuz yiem ga'ndiev ndoqv wuov dauh oc, ninh buatc norm yunh hungx jienv daaih, ninh hiuv duqv gu'nguaaic maaih ziex cin dauh mienh, ga'ndiev maaih 200 dauh mienh hnangv. Ninh gorngv mbuox ninh, Mbuo zuqc bungx mingh dangv norm yunh, niouv mbuo nyei norm submarine mingh dangv norm yunh, weic zuqc zorngv mbuo mv dangv nor, mbuo daic, mv gu'nguaaic daic camv haic. So mv dauh mienh niouv jienv cie mingh taux oc, niouv jienv ninh nyei submarine mingh taux dangv norm domh yunh mbeux yiem ga'ndiev, liuz gu'nguaaic norm nzangv mv zuqc daic. Liuz gu'nguaaic deix mienh hneiv gorx, ninh mbuo gorngv, O, gengh laengz zingh gorx ga'ndiev norm tengx mbuo dangv. Liuz ninh mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc ga'naaiv, naaic gaax ninh mbuo captain zoux haaix nyungc, dauh mienh nyei ga'ndiev naaic niouv norm nzangv naaic, ninh zoux haaix nyungc siev jienv ninh nyei maengc hnangv nor mingh weic mbuo ndongc naaiv ziex cin nyei mienh. Gu'nguaaic dauh captain ninh gorngv mbuox ninh yietc zungv baeng-bou, ninh gorngv taux, Mbuo hiuv duqv nyei, ga'ndiev wuov dauh naaic nyei doic, nyei kuv nyei doic, wuov zanc yie mbuo faix nyei, yie mbuo zoux doic aqv. Maaih qangx mbuox taux ninh hungh, ninh gorngv, Maiv maaih haaix dauh hnamv hnangv dauh mienh nor hnamv yie. Ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo yietc zungv. Maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Tin-Hungh nyei hnamv. Yesu Giduc ninh hnamv, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn. Mbuo maaih zien hnamv se yiem Tin-Hungh daaih da'nyeic nyungc. Mbuo haih maaih zien hnamv naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo haiz nyei mienh gorngv, O, yie hnamv meih, yie hnamv meih. Mv baac zorngv meih zoux dien haaix nyungc mv horpc mienh nor, mienh mv hneiv mienh mi'aqv, meih mienh butv qiex meih mi'aqv, mienh zoux ziex nyungc mv horpc mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih zien nyei hnamv, zuqc yiem Tin-Hungh daaih. Dongh nyungc hnamv nor, mbuo zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei en zingh longx haic bun mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo haih maaih zien hnamv oc, weic zuqc haaix nyungc? Maaih mienh zoux dorngc gorx meih, mv baac buatc meih hnamv. Maa zoux maa, mienh zoux die mienh nor, maaih mv dienv zien Tin-Hungh nyei hnamv nyei oc. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh mbuo gauh maaih Tin-Hungh nyei zien hnamv. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo maaih deix zien nyungc ga'naaiv hnamv nyei jauv. Yie gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux maa nyei hnamv naaic hnangv nor. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh mbuo zoux dorngc mbuo nyei die mbuo nyei maa camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Ih nor mbuo lunx nyei ziangh hoc yie hiuv duqv, lengc jeiv dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc dongh mbuo za'jang hlo, mbuo faix ziangh hoc mbuo laaic duqv gorngv maa mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Liuz mbuo hlo deix mbuo benx houh saeng nyei sieqv dorn nor, mbuo gorngv, O, nyei maa mbuo mv hiuv. Mbuo zoux ziex nyungc mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo nyei en wuov zanc ninh mbuo dorh mbuo nyei jauv aqv. Goux mbuo nyei jauv mbuo mv hiuv duqv mi'aqv. Liuz mbuo zoux ziex nyungc daaih bun ninh mbuo zuqc nzauh, zuqc kouv, zuqc hoic, zuqc nyiemv, zuqc ziex nyungc. Mv baac liuz wuov zanc hnoi nor, mv baac mbuo buatc mv gunv mbuo zoux ndongc haaix, mv baac buatc ninh mbuo hnamv mbuo nyei, buatc ninh mbuo en nzie jienv mbuo, buatc haaix zanc mbuo gorngv maa, die, buatc ninh mbuo nongx nyei. Yie sienx gorngv ninh mbuo zieqv duqv deix oc, maaih nyungc weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv deix, hnangv maa, hnangv jai-nyeiz hnamv jai-dorn oc. Ninh gorngv taux hnangv maa hnamv fu'jueiv nor mbuo buatc. Mv gunv hnangv haaix nor baac buatc ninh mbuo cau fiem taux, ninh mbuo kuonx hnyouv taux, ninh mbuo korv-lienh taux. Weic naaiv mv gunv meih nyei fu'jueiv ndongc haaix gox baac, die nor deix baav orv gox ninh mbuo mingh nongx oc. Mv baac maa nor mv gunv fu'jueiv gox nzengc dorng jaa mingh ndongc haaix lauh mv baac maaih mv dien haaix nyungc haiz kuonx taux hnyouv nyei, weic zuqc ninh cau fiem taux ninh fu'jueiv. Ninh mbuo maaih nyungc hnamv oc. Hnamv se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mbuo haih hnamv, mbuo zieqv duqv gorngv naaic Tin-Hungh daaih. Naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv haaix dauh hnamv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc biux mengh taux ninh hnamv mienh. Mbuo mv haih gengh zien hnamv mienh oc, weic zuqc se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh hnamv, mbuo hnamv mienh naaic mbuo haih laaic duqv nyungc, mbuo mauv oix duqv nyungc, mbuo oix maaih mbuo nyei gorngv mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei agenda, mbuo nyei hnamv oc, mbuo gorngv duqv haaix nyungc fai? Mv daaih gorngv hnamv se Tin-Hungh zoux gorn, hnamv se yiem Tin-Hungh daaih hnangv oc. Mv baac Tin-Hungh se biux mengh hnamv nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix nor hnamv mienh oc, mbuo zuqc mangc gaax Tin-Hungh haaix nor hnamv. Zaangc Diex ninh hnamv mbuo, ninh bun nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, njiec daaih njoux mbuo, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Yesu ninh hnamv mbuo, ninh paaiv Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei hnyouv. Weic naaiv oc, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc maaih mouz deic, ziangh mbuo nyei maengc biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Lomaa Sou ninh gorngv oc, yiem Lomaa Sou 8 zaang, Baulo gorngv, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mv gunv mbuo buangh zuqc naanc zingh, zuqc hoic fai maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo oc, weic naaiv mbuo zuqc ziangh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv yietc nyungc naaic gorngv taux hnangv nor, yie gorngv taux gorngv biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, mbuo zuqc biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanc, mbuo zuqc biux mengh taux Tin-Hungh hnamv. Mbuo yaac zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv Tin-Hungh hnamv oc. Ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh mienh zoux ndeic nyei mienh. Zoux ndeic mienh yaac hiuv duqv nziaaux buonc mingh haaix bung, buonc mingh haaix bung, mbuo buatc yangh maaih deix janx nyei biauv naaic mbuo maaih nyei. Liuz ninh an jienv diuh cang oc, an jienv diuh cang liuz an jienv norm ga'naaiv guaax yietc guaax. Guinh mbuo buatc nyei naaiv janx nyei biauv naaic mbuo maaih nyungc oc, nziaaux buonc mingh haaix bung nor, mv diuh ga'naaiv guinh jienv mingh nor, mbuo hiuv duqv gorngv nziaaux yiem haaix bung daaih, norm cang naaic hnangv nor. Sorng nziaaux yiem haaix bung daaih, norm cang yiem jienv naaic buatc gu'nguaaic mbietv mv mbietv nyei, nqa'haav nqaang mbietv mv mbietv nyei, buatc norm cang nuqv cuov gorngv nziaaux yiem haaix bung daaih. Liuz mv baac mv dauh mienh zoux ndeic mienh ninh gorngv, Tin-Hungh se hnamv nor, ninh hnangv nor an jienv norm cang, fiev jienv norm cang liuz, an jienv naaiv jauv oc, liuz haaix zanc nziaaux daaih haaix bung nor, norm ga'naaiv guinh jienv mingh gorngv Tin-Hungh hnamv nor. Mienh jiex jauv mienh buatc norm cang nor gorngv, yie mv bieqc hnyouv naaiv zoux haaix nyungc oc. Guinh mingh mv bung buatc nziaaux buonc daaih, yiem mv bung buonc daaih gorngv Tin-Hungh hnamv. Buatc nziaaux yiem mv bung buonc daaih gorngv Tin-Hungh hnamv. Buatc nziaaux yiem mv bung buonc daaih gorngv Tin-Hungh hnamv. Buatc nziaaux yiem mv bung buonc daaih Tin-Hungh hnamv. Hnangv nor maaih haaix nyungc eix leiz Tin-Hungh nyei hnamv naaic zanc-zanc yienc fai? Ninh gorngv mv zeiz oc. Zoux mv dauh zoux ndeic mienh ninh gorngv mv zeiz. Maaih eix leiz gorngv mv gunv nziaaux buonc mingh haaix bung baac, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc naaic maiv goiv yienc. Maaih eix leiz gorngv mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc longx nyei sic fai Tin-Hungh nyei hnamv mbuo, buangh zuqc naanc zingh Tin-Hungh hnamv mbuo nyei, buangh zuqc kuonx naanc nyei jauv Tin-Hungh hnamv mbuo, buangh zuqc baengc nyei sic yiem mbuo nyei maengc Tin-Hungh nyei hnamv mbuo nyei. Maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. M'dangv mbuo tauv qiex nor, haaix zanc mbuo haih tauv qiex biux mengh Tin-Hungh hnamv mbuo, weic zuqc ninh bun qiex mbuo ziangh. Wuov nzunc hnoi mbuo hoqc taux hnamv nyei gorn se Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuo haih hnamv se weic zuqc yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc mbuo zuqc ziangh maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, hnangv haaix nor hnamv. Yiem naaiv seix zaangc mbuo buatc nyei maaih ziex dauh mienh ninh gorngv taux, O, yie hnamv meih nyei. Zinh ndaangc ninh gorngv maaih i dauh mienh nor, i dauh houh saeng sieqv dorn nor, ninh gorngv, O, yie hnamv meih nyei lorqc. Gorngv waac yiem wuov douc waac finx, Yie hnamv meih nyei, yie oix mingh meih biauv nziaauc nyei, mv baac zorqv dangh duih mbiungc ninh mv mi'aqv oc. Mv duih mbiungc ninh yie mingh nyei, hnamv nyei lorqc, mv baac duih mbiungc ninh mv mi'aqv. Mv oix cuotv bun mbiungc liemh ndorn. Mv oix yangh jauv mingh oc. Hnamv naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Hnamv naaic hnangv haaix nor hnamv? Zorqv mbuo naaic taux ziex dauh mienh nor, ziex dauh gorngv ziex nyungc eix leiz. Mv dauh mienh gorngv, Yie zoux hnamv naaic hnangv nor. Mv dauh mienh gorngv, Yie zoux hnamv naaic hnangv nor. Mv baac mbuo zien-zien naaic mbuo hnangv nor hnamv oc. Da'yietv nyungc gorngv taux hnamv oix zuqc siev. Hnamv oix zuqc sacrifice. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, ninh siev ninh nyei ndoqc Dorn. Se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo zuqc siev oc. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh siev ninh nyei Dorn. Mbuo hnamv mienh nor, mbuo hnangv nor siev oc. Nyungc zeiv oc, se gorngv meih caux auv caux meih nqox, meih hnamv meih auv, meih zuqc siev haaix nyungc oc? Maaih ziex nyungc mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo zuqc siev camv nyei. Corc zinh ndaangc mbuo mv dorng jaa nor, mbuo ziex nyungc mbuo haih zoux hungh hec gorngv mbuo oix mingh oix daaih duqv nyei. Mv baac weic zuqc mbuo dorng jaa daaih mbuo hnamv mbuo nyei auv, maaih ziex nyungc mbuo zuqc siev dongh mbuo zoux nyei sic. Mbuo maaih fu'jueiv, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zuqc zoux ziex nyungc mbuo siev weic ninh mbuo. Se gorngv mv maaih ninh mbuo nor, mbuo zungv zuqc haaix nor mbuo zungv mingh zoux ziex nyungc, mv baac weic zuqc ninh mbuo, mbuo zuqc siev. Siev mbuo nyei maengc, siev mbuo nyei ziangh hoc, zuqc siev ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo zuqc siev ziex nyungc. Ziex nyungc mbuo zoux nyei mbuo mv oix zoux, mv baac mbuo zoux weic zuqc mbuo hnamv mbuo nyei auv. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv taux maaih i hmuangv mienh, ninh mbuo hnamv haic Tin-Hungh, ninh mbuo yaac hnamv haic doic. Liuz ninh mbuo oix laanh mbuoqc laanh. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux, ninh gorngv, Yie, Ging-Sou gorngv, auv laanh zuqc mbuoqc laanh, nqox zuqc hnamv auv, auv zuqc mbuoqc nqox. Hnangv nor liuz ninh mbuo mingh huox maaiz ga'naaiv. Ninh mbuo zuqc longc norm sofa. Mingh taux lorqc, ninh auv gorngv, Ging-Sou gorngv yie zuqc mbuoqc nyei nqox. Ninh nqox hnamv gorngv, Ging-Sou gorngv yie zuqc hnamv nyei auv. Hnangv nor yie bun nyei auv ginv, weic zuqc yie hnamv haic nyei auv, oix longc haaix nyungc sic baac, longc haaix nyungc setv baac sueih binc nyei auv ginv aqv. Ninh auv gorngv, O, weic zuqc Ging-Sou gorngv yie mbuoqc nyei nqox, yie hnamv haic Tin-Hungh, hnamv haic nyei nqox, yie sueih ninh ginv, haaix nyungc ninh ginv daaih baac, se gorngv duqv caux ninh zueiz jienv wuov orqc naaic, mv gunv haaix nyungc setv baac yie buangv hnyouv nyei. Mingh jienv taux wuov huox mv haih maaiz, weic zuqc meih gorngv heuc yie maaiz aqv, yie gorngv heuc meih maaiz. Mv hnangv maaih deix mienh nor, oix longc haaix nyungc ninh mbuo ganh mingh maaiz, liemh ninh mbuo auv zungv mbuox, ninh mbuo nqox mv mbuox. Hnamv naaic zuqc siev hnangv nor, hnamv taux naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc hnamv taux naaic zuqc siev taux mv zeiz mbuo ganh nyei nza'hmien buonc oc. Ziex nzunc naaic mv zeiz mbuo nza'hmien buonc, mv baac mbuo hnamv taux gorngv mbuo hnangv nor siev, hnangv nor weic dieh dauh mienh nza'hmien buonc. Mbuo zoux naaic hnangv nor weic mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei die, mbuo nyei maa, mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo biux mengh taux siev nyei jauv oc. Da'nyeic nyungc hnamv. Hnamv da'yietv oix zuqc siev, da'nyeic nyungc hnamv oix zuqc unconditional. Hnamv oix zuqc maiv bangc taux haaix nyungc. Unconditional janx nyei waac gorngv mv bangc taux nyei. Yie hnamv meih naaic mv zeiz weic zuqc meih haih zoux nyungc bun yie. Yie hnamv meih naaic mv zeiz gorngv weic zuqc meih haih tengx haaix nyungc yie. Yie hnamv meih naaic mv zeiz gorngv weic zuqc meih zic duqv yie hnamv. Yie hnamv meih oc, weic zuqc yie ginv hnamv meih. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh taux mbuo hnangv nor. Tin-Hungh hnamv mbuo dongh mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, mbuo mv zic duqv ninh hnamv, mbuo mv puix duqv ninh hnamv, mv baac ninh ganh hnamv mbuo. Mbuo yaac zuqc hnamv nyei hnangv nor. Dauh baav mienh mv zic duqv mbuo, ninh mbuo zoux hoic mbuo, ninh mbuo gorngv doqc mbuo, ninh mbuo gorngv ki mbuo, ninh mbuo gorngv hoic mbuo. Mv maaih nyei sic mv baac ninh mbuo gorngv pienx mbuo. Mv baac mbuo zuqc hnamv ninh mbuo weic zuqc biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo naaic hnamv oc, Ging-Sou Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuo zuqc baeng nqoi im nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo haiz mienh gorngv ki mbuo, gorngv doqc mbuo, gorngv zien nyei jauv mbuo, mbuo mv baeng im nyei jauv cuotv mbuo nyei maengc, mbuo mv guangc ninh mbuo zuiz nor, zoux doqc mbuo yaac hnangv ninh mbuo nor. Hipv^lu Sou ninh gorngv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, zien hnamv mbuo mv zuqc gamh nziex, zien hnamv mbuo mv zuqc bangc taux haaix nyungc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo, mbuo zuqc hnangv nor hnamv ninh mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv hnamv naaic zuqc mv bangc taux haaix nyungc. Maaih deix mienh naaic gorngv, Meih zoux naaiv nongx bun yie nor, yie zoux nongx bun meih lorqc. Ninh mv zoux naaiv, yie daaih mv zoux wuov. Mv zeiz oc. Se gorngv meih gengh hnamv Tin-Hungh, meih hnamv meih auv, hnamv meih nqox, hnamv meih hmuangv doic, mv gunv ninh mbuo zoux daaih mv baengh fim bun meih oc, meih ginv hnamv ninh mbuo. Meih nyei gong oc, naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv naaic hnangv nor. Aqc gorngv bun mbuo oc, maaih deix gorngv hnangv nor aqc gorngv bun mbuo, Tin-Hungh hnangv nor ndongc haaix hungh hec bun mbuo aqc hnamv nyei oc. Ninh njiec daaih njoux mbuo oc. Mv baac daaih njoux nyei mienh tuiv mbuo nzueic ninh. Daaih njoux nyei mienh mborqv ninh. Ging-Sou gorngv ninh diev mun, diev kouv, dih daanx zuqc mun bun mbuo duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc maaih buonc caux Tin-Hungh diev kouv. Naaiv aqc bun mbuo, naaiv kungx mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo haih zoux duqv naaiv hnangv. Hnamv mbuo haih siev jienv oc. Mbuo mv hnamv taux mbuo nza'hmien buonc. Mbuo oix zoux nyei mbuo mv zoux, ih zanc mbuo zoux dongh hnangv nor haih tengx duqv ninh mbuo. Fih hnangv yaac yiem hmuangv doic hnangv nor, yiem jiu-baang doic fih hnangv nyei. Haaix nyungc dongh yie oix zoux oix nyei mv oix, mv baac haaix nyungc zoux daaih haih tengx duqv jiu-baang. Da'faam nyungc oc. Da'yietv nyungc hnamv oix zuqc siev, da'nyeic nyungc hnamv oix zuqc mv bangc taux haaix nyungc, unconditional. Da'faam nyungc oix zuqc hnamv taux gorngv hnamv, oix zuqc hnamv maiv a'hneiv waaic nyei sic. Naaiv zien hnamv naaic maiv a'hneiv waaic sic. Mbuo zuqc zien hnamv Tin-Hungh nyei hnamv naaic, mbuo buatc mienh zoux waaic sic, mbuo mv zeiz gorngv, O, naaic yie hnamv gorx ninh, yie zoux daaih haaix jangx m'zing mbuo mienh mangc mv buatc. Mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh ninh gorngv taux gorngv se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'6 yiemc. Mv daaih gorngv hnamv mienh oix zuqc siev, hnamv mienh oix zuqc mv bangc taux nyungc, hnamv mienh oix zuqc maiv a'hneiv waaic nyei sic. Se gorngv dauh mienh oc, se gorngv mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo buatc nyei oc, mbuo auv mbuo nyei nqox baac, se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mienh zoux waaic sic mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mv zeiz gorngv, O, yie sueih binc mienh zoux, naaic yie hnamv ninh nyei lorqc, mv baac ninh oix zoux sueih binc, sueih binc naaiv dangh naaiv ninh zuqc kouv, sueih binc ninh ndaam-dorng ninh ganh diev. Mv zeiz. Hnamv mienh naaic mbuo zuqc buatc ninh mbuo zoux dorngc mbuo zuqc mbuox ninh mbuo. Maaih dauh mienh hungx jienv kuotv mingh ndortv naaiv mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo. Maaih dauh mienh hungx jienv cang mingh ndortv zuqc ga'ndiev mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv oix mbuo mbuox ninh mbuo nyei mv baac, deix baav ninh mbuo mv oix muangx dongh mbuo mbuox ninh mbuo mv baac, mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo dongh ninh mbuo qiemx zuqc haiz nyei. Naaic zien hnamv oc. Maaih ziex nzunc yie nyei maengc, wuov zanc yie lunx nyei doic maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv dongh yie mv oix muangx oc, mv baac yie qiemx zuqc haiz nyei. Ninh mbuo gorngv nyei ziangh hoc naaic yie mv oix gorngv nyei hmien nyaiv gorngv hmien siqv nzengc. Ninh gorngv mbuox yie oc, meih mingh ndaangc naaic, zinh ndaangc mbuo mienh naaiv fih hnangv oc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, meih hiuv duqv nyei, yie mbuo mienh naaiv fingx naaic, bieqc cie gaengh naaic, koi cie gaengh bun sieqv dorn nor naaic, ninh gorngv doqc mbuo jangc dorn, gorngv doqc sieqv dorn maah. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, mv baac meih yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, meih zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux nyei sic. Zinh ndaangc naaic yie hnamv nyei jauv hnangv mienh nor. Daaih mbuo mienh nyei nqox daaih hnangv nor. Mbuo longc jienv auv daaih zinh ndaangc hnangv nor. Yie haiz maaih deix mienh taux daaih, zinh ndaangc longc jienv auv, norm daaih benx auv benx bou mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuo laanh mbuoqc laanh, mbuo zuqc laanh ceix laanh, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Da'yietv jiex dauh maaih hnamv naaic meih auv, da'yietv jiex dauh auv hnamv naaic benx nqox. Naaic jienv nyei gorngv taux bun mbuo gorngv taux naaiv, liemh nyei doic ziex nzunc ninh mbuo gorngv daaih yie haih nyaiv gorx weic zuqc ninh mbuo njaaux taux Tin-Hungh nyei waac taux ninh mbuo nyei fingx. Zuqc nyei hmien yie haih nyaiv gorx, mv baac ninh mbuo hiuv duqv naaic yie horpc zuqc muangx nyei. Dongh norm ziangh hoc yie mv haih yienc oc. Mv baac yie lauh lauh jienv mingh, yie hnamv jienv mingh, ov, naaic gengh zuqc yienc nyei deix jauv naaic. Njaaux taux deix jauv ziex nyungc nyei gorngv taux gorngv mbuo haaix nor hnamv. Hnamv oix zuqc maiv heiv waaic nyei sic. Buatc mbuo zoux nyei waaic nyei sic, mbuo zuqc gorngv taux gorngv, ov, sueih binc ninh mbuo. Yesu njaaux wuov nyungc hnamv naaic mv zeiz gorngv sueih ganh zoux waaic sic, sueih binc mv gorngv. Yie mv gorngv taux, yie mv hemx taux, yie mv njaaux taux, mv zeiz oc. Hnamv naaic se zuqc mbuox taux. Zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc nor, zoux deix haaix nyungc nyei maa mbuo gorngv, yie gorngv yie hemx duqv zoux naaiv duqv zoux wuov naaic, yie gorngv, yaac mangc buatc mienh domh mienh oc. Buatc mienh fu'jueiv zoux ndongc haaix waaic mv baac buatc mienh domh mienh mv gorngv niaa. Laaic duqv gorngv ninh mbuo domh mienh hnamv haic ninh mbuo fu'jueiv nor, ih zanc hlo daaih buatc ninh mbuo fu'jueiv waaic nzengc. Ninh mbuo jangx taux gorngv, ov, zoux haaix nyungc nyei maa mbuo mv gauh hemx deix yie, jaa heuc gauh camv deix naaiv zungv gauh nongx deix. Mbuo lunx nyei ziouc mbuo hnamv tong oc. Mv baac domh mienh njaaux taux, duqv gorngv taux mbuo mbuo naaic, mbuo mbuo zieqv duqv gorngv oc, ninh mbuo hnamv mbuo, ninh mbuo se daaih gorngv taux. Tin-Hungh, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh mborqv mbuo naaic da'hnangv die mborqv njaaux mbuo nor, weic zuqc ninh hnamv mbuo daaih. Mv maaih haaix dauh hnamv ninh mbuo fu'jueiv liuz mv mborqv njaaux ninh mbuo fu'jueiv, sueih binc ninh mbuo fu'jueiv zoux waaic, mv maaih haaix dauh. Da'feix nyungc hnamv oc, oix zuqc longc nzengc hnyouv. Longc nzengc hnyouv hnamv naaic yiem Maako Sou ninh gorngv, da'yietv oc, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh naaic da'yietv jienv jiex wuov diuh lingc. Da'nyeic wuov diuh lingc oc, mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh laaic duqv hnamv mienh naaic, hnamv deic-bung nyei mienh. Zeiz lorqc. Hnamv deic-bung mienh mv baac zeiz, mv baac deic-bung mienh mv zeiz da'yietv dongh meih hnamv mienh. Se gorngv meih maaih hmuangv doic, maaih ganh nduqc dauh mienh hnangv nor mv maaih hmuangv doic nor, daaih zeiz hnamv deic-bung mienh oc. Se gorngv meih benx maaih hmuangv doic mienh oc, meih benx nqox mienh, benx auv mienh, da'yietv jiex dauh hnamv naaic meih zoux nqox mienh, da'yietv jiex dauh hnamv naaic meih auv, meih zoux auv mienh, da'yietv jiex dauh hnamv naaic meih nqox. Se gorngv meih benx i hmuangv mienh maaih fu'jueiv naaic, da'yietv jiex hnamv naaic meih nyei hmuangv doic, meih fu'jueiv. Zoux nqox mienh oc, da'yietv jiex dauh hnamv meih nyei auv, da'nyeic meih nyei fu'jueiv, da'faam meih nyei hmuangv doic. Liuz da'feix meih nyei jiu-baang doic, da'hmz meih nyei laangz zong doic. So mv zeiz gorngv hnamv laangz zong doic liuz mbuo guangc jienv mbuo nyei hmuangv doic. Fatv jiex naaic yiem mbuo nyei oc, Ging-Sou gorngv fatv jiex deix zuqc jiez gorn nyei naaic. Oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv. Hnamv Tin-Hungh zuqc longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo nyei za'eix. Maaih leiz gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih, mbuo zuqc siev jienv, mbuo zuqc hnamv maiv bangc taux haaix nyungc, mbuo zuqc hnamv maiv heiv waaic nyei sic, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv hnamv. Liuz da'hmz nyungc oc, mbuo oix zuqc buatc mienh. Janx nyei waac gorngv oc, mbuo zuqc hnamv buatc mienh hnangv Tin-Hungh buatc nor. Longc nzengc mbuo hnyouv hnamv, compassionate. Maaih deix mienh mbuo gorngv mbuo hnamv nyei, mv baac mbuo mv buatc ninh mbuo hnangv taux Tin-Hungh nyei m'zing buatc. Mbuo buatc ninh mbuo, o, buatc wuov dauh mienh yie hnamv ninh nyei lorqc, mv baac zinh ndaangc ninh zoux haaix nyungc dorngc yie, zinh ndaangc ninh hnangv nor gorngv yie. Ninh nor, nda'haaix baac maaih bung buoz nqaeqv jienv deix ninh. Mv baac mbuo zuqc buatc oc, mbuo hnamv naaic mbuo zuqc mv jangx taux zoux dorngc nyei sic. Taaih ginx nyei hnamv hnangv dangh mbuo baaux nzung nor, taaih ginx nyei hnamv mbuo mv jangx taux dorngc nyei sic. Mv gunv zinh ndaangc fai a'hnoi fai jiex daaih a'hnoi ninh zoux nyei sic, mbuo guangc weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc buatc ninh mbuo hnangv Tin-Hungh buatc nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Yesu yietv buatc mienh, ninh gengh korv-lienh haic ninh mbuo. Mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn. Mbuo duqv hnamv se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv. Mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv mbuo zuqc siev. Hnamv mbuo zuqc mv bangc taux haaix nyungc. Mv zeiz gorngv weic mienh hnamv mbuo, mbuo se daaih hnamv mienh, mv zeiz. Hnamv mbuo zuqc hnamv maiv a'hneiv waaic sic. Mbuo hnamv mbuo zuqc longc nzengc hnyouv. Mbuo hnamv oc, mbuo zuqc mangc mienh hnangv Tin-Hungh mangc ninh mbuo nor. Mv zeiz gorngv mangc hnangv mbuo nor mangc, jangx taux ziex nyungc. Zien hnamv hnangv nor maaih haaix nyungc mbiuv taux meih nyei maengc? Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor maaih haaix nyungc mbiuv? Da'yietv nyungc mbiuv taux yiem mbuo nyei maengc, gorngv taux gorngv maaih zien hnamv nor biux mengh deix cuotv nor, da'yietv nyungc mbiuv yiem mbuo nyei maengc gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv, mbuo zuqc hnamv nyei mienh. Maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnangv Ging-Sou ninh gorngv, mv zeiz gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Mbuo hnamv Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv yietc nyungc, da'yietv nyungc mbiuv oc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac naaic hungh heic nyei. Mbuo sienx, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Ging-Sou ninh gorngv oc, maaih dauh mienh naaic taux yie, ninh gorngv, mv yiemc Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, maiv lamh longc. Mienv zungv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mienv sin zinx jienv yiem, naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Yie gorngv mienv hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mienv sienx Tin-Hungh, mv mbuoqc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux oc, maaih eix leiz gorngv meih mv sienx weic zuqc meih mv ei jienv, naaic meih sienx maiv lamh longc. Meih gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu gorngv, Leih nqoi deix yie, yie mv hiuv duqv meih mbuo. Jienv jiex oc, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo, mbuo mbuoqc ninh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'nyeic nyungc, hnamv mienh nyei mienh maaih orn-lorqc. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 yiemc gorngv, Mv baac Singx Lingh bun yie se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, longx, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Ninh gorngv eix leiz nor, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, zieqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv oc, nor mbuo maaih nyungc njien-youh nyei hnyouv, mbuo maaih orn-lorqc nyei hnyouv. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem naaiv seix zaangc maaih haaix dauh mv oix maaih orn-lorqc? Haaix dauh maaih orn-lorqc nyei mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nor lorz duqv orn-lorqc. Ging-Sou gorngv mbuo oix maaih orn-lorqc nyei maengc, mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Bun mbuo mangc taux gorngv haaix nor hnamv oc, zien hnamv maaih haaix nyungc mbiuv. Da'faam nyungc gorngv hnamv mienh nyei maengc, mbuo zuqc biux mengh Tin-Hungh. Se gorngv Ging-Sou ninh gorngv 1 Yo^han Sou 4 zaang 12 gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo, ninh gorngv, se gorngv mbuo mv buatc jiex Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv hnamv mienh, se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh ziouc yiem mbuo nyei hnyouv hnamv bun dunh yunh nzoih. Ninh gorngv maaih leiz ninh gorngv maiv maaih mienh buatc jiex Tin-Hungh. Ninh gorngv meih caux yie naaic mv buatc jiex Tin-Hungh. Dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo mv buatc jiex Tin-Hungh, ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo mangc meih nyei maengc, buatc meih maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, buatc meih maaih hnyouv hnamv mienh, hnamv meih nyei hmuangv doic. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic meih sienx Tin-Hungh mienh. Zoux haaix nyungc oc, yie nyei maa mbuo hnangv nor zoux bun yie nor, buatc ninh mbuo caux doic gorngv waac mi'aqv. Zoux haaix nyungc meih sienx Tin-Hungh mienh buatc hnangv nor sic cuotv daaih yaac buatc gorngv waac nyei? Weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv hiuv duqv buangh zuqc naaiv deix sic, buatc ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx aqv. Meih buangh zuqc nyungc sic fih hnangv nyei, yaac buatc meih maaih lamh kaux dorngx nyei. Biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Zoux haaix nyungc buatc mienh gorngv dien doqc deix ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv, liuz mv baac buatc ninh mbuo mbuoqc mv duqv. Zoux haaix nyungc buatc mienh gorngv doqc gorx meih, yaac buatc meih haaix jangx mv guen mv goux nor, naaic meih mv zeiz hngongx haah? Mv zeiz orqc. Mv baac weic zuqc meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh gorngv, O, Tin-Hungh nyei hnamv se hnangv nor. Mv gunv mienh hnangv nor zoux doqc meih, zoux hoic meih, meih yaac diev jienv weic zuqc meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, biux mengh taux Tin-Hungh hnamv. Ninh gorngv taux gorngv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei maengc nyei mienh biux mengh taux Tin-Hungh. Mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mangc taux meih nyei maengc, ninh gorngv naaic sienx Tin-Hungh mienh se hnangv nor. Maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh nyei maengc hnangv haaix nor? 1 Yo^han Sou 4 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh hnangv nor gorngv. Mv daan hnangv, ninh gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh maaih camv norm dorngx nyei. Ninh gorngv taux gorngv camv norm dorngx. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux nyei sic biux mengh taux gorngv mbuo naaic caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv mbiuv taux naaic hnangv nor. Nor maaih ziex nyungc nyei mbuo buatc taux maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc naanc sic. Maaih dauh jiex ong nor, yie buangh zuqc ninh nyei hnoi. Yie hiuv duqv ninh maaih baengc hniev nyei, janx yietc hnoi bun yietc hnoi ziangh hnangv. Mv baac wuov zanc ninh nongx nyei, loc caux yie gorngv waac, yie naaic gaax ninh, mv dongh hnoi hnangv nor. Ninh gorngv, ih hnoi maaih maengc ziangh nor, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Ih hnoi maaih maengc ziangh nor, laengz zingh Tin-Hungh aqv oc. Yietc hnoi funx yietc hnoi gengh ziangh hnangv nor. Mv baac hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei, ziangh weic Tin-Hungh. Mv baac nqa'haav laai nyungc gorngv taux gorngv hnamv mbiuv taux haaix nyungc oc. Ging-Sou heuc mbuo gorngv taux gorngv da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh, da'nyeic mbuo hnamv mienh. Yesu gorngv mbuo kungx hnamv dongh hnamv mbuo wuov deix naaic fungc maaih lamh longc. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zungv hnangv nor zoux nyei. Meih zoux longx bun yie nor, yie yaac zoux longx bun meih nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zoux nyungc dongh sienx Tin-Hungh mienh haih zoux hnangv. Ninh gorngv Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mbuo nyei win-wangv. Dongh hnamv dongh mienh zoux im nyei hnyouv bun taux mbuo hoic mbuo nyei mienh. Yiem Matv^taai Sou 5 zaang 44 yiemc ninh gorngv, mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux doqc bun meih mbuo wuov deix, oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Yiem mbuo nyei maengc oc, mv daan gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv mbuo jiu-baang doic, hnamv dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zuqc hnamv dongh mbuo nyei win-wangv dongh zoux doqc bun mbuo, zoux hoic bun mbuo wuov deix. Deix baav hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv Lomaa Sou gorngv nor, deix baav weic mbuo nyei hnamv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei hnamv se hoqc taux hnangv nor, nzieqv zunv gorngv. Da'yietv mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo dau Tin-Hungh nyei hnamv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc laanh hnamv laanh, mv baac jiez gorn mbuo hnamv naaic yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic, m'jangc dorn, se gorngv zoux nqox mienh mbuo zuqc hnamv mbuo auv, auv zuqc hnamv nqox, zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv, hnamv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei diex maac. Yiem mbuo hmuangv doic liuz mbuo jiu-baang doic da'nyeic liuz borqv jienv mingh laangz zong doic. Jiez gorn yiem hmuangv doic mingh taux jiu-baang doic, jiez gorn mingh taux laangz zong doic, jangv jienv mingh taux lungh ndiev. Naaic hnangv nor, mbuo mv haih gorngv liemh zeih mbuo nqaeqv yietc kang oc. Mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac aqc duqv bun mbuo hnamv jiu hmuangv doic. Se gorngv mbuo mv hnamv hmuangv doic, aqc duqv hnamv bun mbuo hnamv jiu-baang doic. Mv hnamv jiu-baang doic, aqc duqv hnamv bun mbuo hnamv laangz zong doic. Naaiv jienv nyei oc, mv gunv haaix nyungc baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv gunv gorngv mbuo mv haih biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv bun laangz zong doic, mbuo zuqc biux mengh taux Tin-Hungh hnamv bun mbuo ganh nyei hmuangv doic. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou maaih camv buonc mienh, maaih camv buonc mienh nyei, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix longc hnyouv biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux laangz zong doic mienh, ninh mbuo maiv kangv sienx Tin-Hungh. Mbuo mangc taux Yo^su^waa nyei hmuangv doic. Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, mv gunv mbuo nzuonx mingh oix zaangc zienh naaic baac, yie caux nyei hmuangv doic oix fu-sux Tin-Hungh. Noyaa caux ninh nyei hmuangv doic oc, ninh zunh ziex hnyangx mbuox mienh taux, mbuox ninh laangz zong mienh, mbuox ninh muoz-doic mbuo heuc sienx Tin-Hungh. Ninh muoz-doic mbuo maiv haaix dauh sienx. Mv baac ninh duqv ninh nyei hmuangv doic, buo dauh dorn caux buo dauh mbuangz sienx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv duqv ga'nyiec laangz zong mienh mv baac zoqc zoqc ganh duqv ganh nyei hmuangv doic caux duqv ninh mbuo duqv njoux. Naaiv jienv nyei oc, jienv nyei bun mbuo da'yietv Tin-Hungh, da'nyeic mbuo nyei hmuangv doic. Liuz da'faam mbuo nyei jiu-baang doic, laangz zong doic, borqv jienv mingh lungh ndiev. So mbuo mv duqv piatv oc, mv duqv piatv yietc norm dorngx. Mbuo hnamv mbuo nyei win-wangv aqc nyei bun mbuo hnamv taux win-wangv. Gorngv taux hnamv win-wangv naaic aqc nyei bun mbuo, cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic aqc duqv bun mbuo nyei. Gorngv taux hnamv win-wangv naaic mbuo nyei hnyouv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyei hnyouv, zorngv mbuo haih hnamv win-wangv nor mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv maaih nyungc cienh nor. Yie sienx gorngv mbuo maaih deix mienh nor mbuo mv gaengh maaih nyungc cienh, mv baac maaih deix nor mbuo zorngv mbuo nongc mbuo haih maaiz duqv nyei. Maaih nyungc cienh nor ih zanc Meiv Guoqv deic-bung mbuo zoux daaih, ding baqv zuqc nor gu'nyuoz naaic ninh an jienv ga'naaiv nyouh nyei oc. Cienh gu'nyuoz naaic an jienv ga'naaiv nyouh, ding yietv baqv zuqc nor naaiv deix ga'naaiv nyouh yietv njangx njangx mingh dangv jienv norm kuotv liuz nor bun qiex mv cuotv mi'aqv. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv oc, zuqc maaih nyungc ga'naaiv youh nyouh nyei gu'nyuoz hnyouv. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zanc-zanc zuqc mienh baqv zuqc mbuo nyei hnyouv. Mbuo baqv zuqc mbuo nyei hnyouv naaic ziex nzunc mbuo mun hnyouv, ziex nzunc mbuo hnyouv haih tong nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo maaih nyungc ga'naaiv nyouh, maaih Tin-Hungh nyei hnamv hnangv nyungc ga'naaiv youh nor yiem jienv mbuo nyei maengc nor, ninh hnangv zanc tengx mbuo mbiev jienv yiem gu'nyuoz hnyouv. Mv gunv buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, buangh zuqc mienh zoux hoic mbuo nyei win-wangv hoic mbuo, mv baac mbuo haih diev duqv, haih maaih hnyouv haih hnamv ninh mbuo. Gorngv taux naaiv mv maaih yietc dauh mienh hnangv dauh sieqv dorn oc. Ninh biux mengh taux gorngv hnamv win-wangv. Zinh ndaangc yiem wuov mborqv jaax da'nyeic wuov nzangh, ninh oc, ninh caux ninh nyei gorx i dauh hnangv, ninh maa mbuo zuqc ninh mbuo win-wangv daix nzengc. Ninh mbuo win-wangv zorqv duqv ninh mbuo i muoz daaih dorh jienv mingh. Dorh jienv mingh liuz zorqv ninh gorx daaih yiem jienv ninh mbuo nza'hmien, daix ninh gorx mingh yiem ninh nza'hmien. Mv baac liuz ninh sieqv dorn oc, liuz ninh mbuo longc ninh zoux hnaangx zoux ziex nyungc. Tengx ninh mbuo zoux hnaangx zoux gorn ninh biaux cuotv, ninh mbuo, ninh biaux cuotv ninh win-wangv mingh. Biaux cuotv mingh liuz mingh taux oc, hoqc zoux ndie-sai. Ndie-sai liuz wuov zanc zoux ndie-sai mv baac ninh jangx taux ninh mbuo mborqv jaax jauv liuz nor ninh korv-lienh taux baeng nyei mienh. Ninh mingh zoux ndie-sai yiem wuov baeng nyei dorngx. Liuz yiem jienv ndie-sai, norm ndie-sai biauv yiem mborqv jaax nyei ciangv oc, yiem wuov mborqv jaax ciangv. Liuz mborqv jienv jaax ziangh hoc ninh buatc dauh oc, buatc ninh mbuo nyei baeng oc, zorqv duqv dauh ninh mbuo win-wangv daaih, zorqv duqv ninh mbuo win-wangv jien daaih taux naaic, heuc ninh tengx goux. Naaiv mbuo nyei win-wangv zuqc mun mingh nor. Liuz ninh mingh taux wuov gorngv ninh tengx goux nor, ninh mangc buatc dauh mienh, zieqv duqv dongh dauh mienh dongh zinh ndaangc daix ninh gorx wuov dauh. Yiem ninh hnyouv ninh hnamv gorngv oc, yie sueih bieqc ninh daic fai ni? Zinh ndaangc ninh zungv daix nyei gorx hnangv nor yiem jienv nyei nza'hmien. Mv baac weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh en liouc njiec nzie njiec ninh hnyouv. Ninh gorngv yiem wuov norm ziangh hoc ninh hnyouv za'gengh haiz nqoi daaih ninh gorngv, heuc oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv, oix zuqc biux mengh taux Tin-Hungh hnamv. Ninh ziouc tengx wuov dauh jiez gorn nzenc ninh, zorqv ndie sortv ninh, sortv ninh, sortv ninh, goux gorn ninh. Goux gorn dauh mienh, ninh mbuo nyei win-wangv naaic oc, goux gorn ninh nongx daaih, ninh haih nungx m'zing ninh mangc taux wuov dauh sieqv dorn, ninh gorngv, Meih zoux haaix nyungc? Meih zoux haaix nyungc? Yie zoux meih win-wangv oc. Ninh zungv zieqv duqv dauh sieqv dorn, mv baac ninh gorngv, Yie zoux meih win-wangv, meih zorqv duqv yie daaih zoux haaix nyungc mv bun yie daic, zoux haaix nyungc hnangv nor zorc yie, tengx yie? Ninh gorngv mbuox oc, Weic zuqc nyei Ziouv, weic zuqc nyei Ziouv gorngv mbuox yie gorngv oix zuqc hnamv win-wangv. Wuov dauh sieqv dorn hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Liuz wuov dauh baeng ninh gorngv, Se gorngv meih nyei Ziouv gorngv mbuox meih gorngv oix zuqc hnamv win-wangv nor, yie zoux mbuo nyei win-wangv, meih zungv hnangv nor zorc yie. Ninh zungv hiuv duqv taux gorngv zinh ndaangc ninh daix wuov dauh sieqv dorn nyei gorx. Ninh gorngv, Hnangv nor nor yie mv baac oix hiuv duqv meih nyei Ziouv. Yiem naaic wuov dauh sieqv dorn duqv maaih qangx mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei jauv. Yiem naaic ninh duqv zipv Tin-Hungh zoux ninh Njoux Ziouv. Mv gunv maengc jiex daaih jiex daaih hnangv haaix nor baac, weic zuqc wuov dauh sieqv dorn ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, hnamv ninh nyei win-wangv, dorh duqv yietc dauh mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv daan gorngv wuov dauh sieqv dorn nyei maengc ganh duqv yienc, duqv guangc zuiz, duqv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, ninh ganh nyei maengc yaac hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Gorngv taux naaiv mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo zanc-zanc oix zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo mbiev jienv mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih hnamv. Zien nyei oc, deix baav mv daan gorngv mbuo nyei win-wangv zoux bun mbuo mun hnangv, mbuo hnamv jiex nyei mienh deix baav yaac zoux bun mbuo mun. Mv baac mbuo tov Tin-Hungh bun nyungc ndie yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc haih mbiev jienv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv haaix zanc mbuo zuqc baqv zuqc, zuqc ding baqv zuqc mbuo nyei hnyouv oc, mbuo bun Tin-Hungh mbiev jienv. Liuz nor mbuo nyei hnyouv ganh haih aengx haih hnamv ninh mbuo, weic zuqc Singx Lingh haih yiem, longc Singx Lingh zoux ndie mbiev jienv mbuo nyei hnyouv. Wuov zanc hnoi nor mbuo buangh zuqc haaix nyungc mienh baqv zuqc mun deix oc, mbuo gorngv, O Ziouv aac, tov meih Singx Lingh tengx yie mbiev jienv nyei hnyouv, weic zuqc nyei hnyouv mun haic, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic, bun yie haih guangc ninh nyei zuiz, bun yie haih hnamv ninh. Yie sienx gorngv oc, mbuo dauh dauh mienh maaih mun. Mv gunv gorngv dongh mbuo hnamv jiex nyei wuov deix yaac zoux bun mbuo mun, mbuo nyei win-wangv yaac zoux bun mun. Fih hnangv nyei oc, mv baac Tin-Hungh, mv gunv gorngv mienh zoux ziex nyungc mun ninh, mv baac ninh hnamv ninh mbuo. Ih hnoi yie gorngv nyei eix leiz oc, mbuo a'hneiv nyei mv daan hnangv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh nyei en gengh longx haic nzie jienv mbuo. Mv baac yietc jienv jiex yie gorngv taux mbuo nzuonx mingh ih hnoi oc, mbuo zoux nyungc sic biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo zoux zoux nyungc sic yiem mbuo nyei maengc biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih auv mbuo maaih nqox nyei mienh, mbuo nzuonx mingh mbuo zoux nyungc sic biux mengh bun mbuo nyei auv gorngv, Yie hnamv meih. Zoux nyungc sic bun mbuo nyei nqox gorngv, Biux mengh yie hnamv meih. Mbuo dorng jaa mienh, mbuo maaih fu'jueiv mienh, mbuo nzuonx mingh zoux nyungc sic biux mengh gorngv taux mbuo fu'jueiv, Yie hnamv meih. Maaih deix gorngv, Yie mv maaih haaix nyungc oc, yie mv maaih zinh nyaanh, yie mv maaih haaix nyungc haih tengx yie fu'jueiv haih zoux haaix nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo maah, zoux die zoux maa nyei mienh jaaix jiex, jienv jiex, hlo jiex nyei zingh nyeic, fuqv fai mbuo haih bun taux mbuo nyei fu'jueiv oc, se mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo haih maaiz ga'naaiv, haih dorh ziex nyungc bun nyei oc, mv baac mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo bun mbuo nyei fu'jueiv. Longc ziangh hoc caux ninh mbuo gorngv waac, longc ziangh hoc caux ninh mbuo jiu tong, longc ziangh hoc caux ninh mbuo mangc dongh ninh mbuo oix mangc nyei, nziaauc caux ninh mbuo nziaauc nyei, zoux dongh ninh mbuo oix zoux nyei. Yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo zuangx jienv nyim yiem mbuo nyei hnyouv, zuangx jienv yiem ninh mbuo hnamv nyei sic, 30 hnyangx mv baac ninh mbuo corc jangx taux mbuo zoux nyei sic, mv haih la'kuqv. Weic zuqc yie oc, jangx yietc nyungc, 30 hnyangx yie jangx taux yietc nyungc. Yie die zuangx nyim yiem nyei hnyouv oc. 30 hnyangx yie mv longx daaih, ninh dorh yie mingh ndie-sai biauv, dorh mingh ndie-sai biauv liuz mingh mangc yietc liuc nangx. Liuz 30 hnyangx taux daaih ih zanc yie corc jangx jienv liuc nangx. Weic zuqc yiem wuov deic-bung mbuo hiuv duqv nyei, mbuo domh mienh naaic mv longc ziangh hoc caux fu'jueiv benx. Ninh mbuo zoux gong ziangh hnoi zoux, ziangh muonz zoux, mv maaih hiuv duqv taux, mv maaih dauh njaaux taux gorngv zuqc longc ziangh hoc caux fu'jueiv jiu tong. Liuz maaih nduqc nzunc nyei die hnangv nor zoux liuz 30 hnyangx yie jangx taux. Mbuo gox deix mbuo jiex daaih mbuo mv haih oc, lunx deix mbuo haih, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih fun, mbuo nyei faqv, mbuo haih longc ziangh hoc caux ninh mbuo. Jienv jiex naaic mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mv baac longc ziangh hoc caux ninh mbuo. Maaih hmuangv doic deix mbuo hnangv nor, maaih auv maaih nqox deix mbuo jangx jienv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv hnangv hnoi mbuo nyei nqa'haav laai jiex hnoi mbuo haih duqv zoux biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Zoux jienv nyei bun mbuo dongh mbuo maaih ziangh hoc mbuo maaih hnamv nyei wuov deix, mbuo biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Fih hnangv nyei hmuangv doic baac oc, yie loc gorngv taux, you know, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih die maaih maa nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv duqv zuov taux mbuo nyei maa mbuo nyei die bueix jienv wuov benv, se daaih biux mengh Tin-Hungh hnamv. Ninh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc mbuox ninh mbuo mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo ziangh jienv ziangh hoc mbuo zuqc biux mengh taux gorngv mbuo laengz zingh ninh mbuo, mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei en-zingh, mbuo biux mengh taux ninh mbuo hnamv dongh ninh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei sic. Mv zeiz gorngv dongh ninh mbuo nzuonx seix mingh, mbuo zoux nyei ninh mbuo mv hiuv duqv aqv. Mbuo zoux benx mangc nyei jauv hnangv oc. Jienv jiex naaic dongh ninh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc. Zoux laengz zingh Tin-Hungh nyei, mv gunv mbuo nyei maengc hnangv nor jiu tong fai hnangv nor fai, mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh se zoux hnamv nyei gorn. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo haih hnamv mienh. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih ziex nzunc zuqc ding baqv zuqc mbuo hnyouv, mv baac Singx Lingh haih tengx mbuo mbiev. Deix baav hnamv jiex, mbuo hnamv jiex nyei mienh gauh zoux mbuo, mbuo mun jiex oc, mv baac Singx Lingh haih tengx mbuo mbiev deix bun mbuo hnyouv, bun mbuo aengx jaa hnamv jienv mingh. Weic zuqc maaih deix dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, deix baav ninh mbuo buatc mbuo nyei hnamv, ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih oix sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo maaih hnamv wuov deix laengz zingh Tin-Hungh oc. Dongh mbuo maaih nqox hnamv mbuo wuov deix, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mv dungx la'kuqv naaic. Mbuo maaih auv hnamv mbuo wuov deix, mbuo zuqc laengz zingh. Mbuo maaih hnyouv fu'jueiv hnamv mbuo wuov deix, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv dungx gorngv naaic nyei fu'jueiv oc, zoux sic daaih yie mv zuqc laengz zingh mv zeiz. Fu'jueiv mv baac ninh mbuo mv zuqc zoux naaic, mv baac ninh mbuo zoux nyei, mbuo zieqv duqv gorngv naaic ninh mbuo zoux jiex ndaangc dongh ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei. Mbuo gorngv mbuox ninh mbuo laengz zingh, ninh mbuo zieqv duqv naaic nyei. Maaih haaix dauh mv hiuv duqv laengz zingh oc? Maaih Tin-Hungh nyei hnamv mienh mv daan gorngv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mv baac mienh zoux mingh jiex daaih oc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo mbuoqc horngh meih nyei hnamv, peix fuc meih nyei hnamv. Meih hnamv gorx yie mbuo, meih siev meih nyei ndoqc Dorn daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv zaaic. Yie mbuo hnamv zaaic meih ndongc naaic hnamv yie mbuo, dongh yie mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc meih zungv hnamv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih hnamv gorx yie mbuo, meih ken yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux meih. Meih oix yie mbuo biux mengh weic zuqc yie mbuo zoux meih nyei naamh nyouz caux meih juangc maengc ziangh, biux mengh taux meih nyei hnamv, bun yie mbuo hinc meih nyei hnamv, biux mengh gorngv yie mbuo gengh zien benx meih nyei naamh nyouz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, meih haih biux mengh, haih bun yie mbuo haih biux mengh, maaih qangx bun yie mbuo haih zoux nyei sic, haih muangx Ziouv nyei waac weic biux mengh taux yie mbuo ei Ziouv, hnamv Ziouv, haih fu-sux Ziouv, biux mengh gorngv yie mbuo hnamv Ziouv. Yaac fih hnangv nyei naaiv seix zaangc bun yie mbuo haih mangc duqv buatc nyei sic, haih biux mengh gorngv taux gorngv yie mbuo hnamv Ziouv weic zuqc yie mbuo jiez gorn hnamv yie mbuo nyei hmuangv doic, hnamv yie mbuo jiu-baang doic, hnamv yie mbuo laangz zong nyei doic. Zaangc Diex, ziex nzunc yie mbuo maaih camv yie mbuo mv bieqc hnyouv taux hnamv nyei eix leiz hnangv haaix nor biux mengh hnamv. Mv baac Ziouv nyei waac mengh mengh njaaux taux yie mbuo gorngv hnangv nor hnamv, hnamv nyei eix leiz se hnangv nor, hnangv nor zoux sic biux mengh gorngv yie mbuo hnamv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv nyei Singx Lingh njaaux taux yie mbuo, mv daan gorngv yietc hnoi yietc hnyangx hnangv, mv baac hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc haih biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, bun yie mbuo hnamv Ziouv, longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc yie mbuo qaqv, longc yie mbuo ba'zeic, longc nzengc nyungc-nyungc. Zaangc Diex, yaac bun yie mbuo haih hnamv mienh, bun yie mbuo haih hnamv mienh hnangv nor, haih hnamv mienh mv oix zoux mun haaix nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv nyei waac orn yie mbuo hnyouv, nunc yie mbuo hnyouv. Se gorngv yie mbuo maaih haaix dauh dongh yie mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo mv gaengh duqv gorngv mbuox mienh yie mbuo hnamv wuov deix, bun qangx yie mbuo haih mbuox taux. Zaangc Diex, bun zoux nqox mienh haih maaih qangx gorngv mbuox taux ninh mbuo auv, yie mbuo hnamv ninh mbuo, dongh ninh mbuo maaih ziangh hoc nyei. Bun auv nyei mienh maaih qangx haih gorngv mbuox ninh mbuo nqox, Yie hnamv meih. Mv baac mv daan gorngv hnamv hnangv, mv baac bun ninh mbuo zoux sic haih biux mengh gorngv ninh mbuo hnamv. Bun ninh mbuo zoux nyei Zaangc Diex, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv, mv daan gorngv qiemx zuqc. Se gorngv ninh mbuo laanh ninh mbuo dorngc Tin-Hungh, tov Ziouv bun ninh mbuo haih zieqv duqv nyiemc ninh mbuo zuiz. Dongh ninh mbuo laanh dorngc laanh, bun ninh mbuo ganh haih maaih suonc hnyouv, maaih nyiemc ganh zoux faix hnyouv, daaih haih laanh nyiemc laanh nyei zuiz. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv hnoi-hnoi yie mbuo laanh laanh mienh, yie mbuo haih zoux dorngc, mv daan gorngv dorngc Tin-Hungh hnangv, yaac dorngc dongh yie mbuo hnamv nyei mienh, haih zoux mun dongh yie mbuo hnamv nyei mienh. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz oc Zaangc Diex, bun yie mbuo mv dungx take for granted, mv dungx gorngv laaic duqv gorngv yie mbuo haih ziangh duqv lauh haic, liuz mv jangx taux dongh yie mbuo maaih jienv nyei jauv, dongh haaix nyungc dongh yie mbuo maaih nyei. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, Ziouv ceix fuqv gengh longx haic bun yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo maaih auv nyei mienh, maaih nqox nyei mienh, naaiv Ziouv nyei fuqv. Yie mbuo maaih deix dongh Ziouv gengh ceix bun ninh mbuo wuov deix. Tov Ziouv ganh orn jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih lorz duqv cai-doix daaih bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Zungv maaih wuov deix Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih dorh jienv ninh mbuo hmuangv doic haih fu-sux Ziouv, hnangv Yo^su^waa, hnangv Noyaa nor, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv biux mengh taux meih nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en ih ndorm. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.